Hola, mi nombre es Lorena, mi pieza se titula Ritmo de mi entorno. En esta obra utilizo la voz, la percusión corporal y objetos como son un bañito y llaves. Con él creo diferentes sonidos y ritmos. Sin más preámbulos, empecemos. Suena el ritmo en mi lugar, poco a poco suena.